Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár nam Sirajus Salam Ziya. Añí ekkán sual goijjí, Kesa Bazar lla buli Ziya. Kesa Bazar yián añí bout zaga mazé duri saiyí. Añí yián lla buli, Kesa Bazar lla buli, añár buli maincé beci bad de manúic asé. Añí te hári uru uru giyói. Añár manúic beci bad de asé. Añí no fari buli, añí bout zaga mazé giyói di saiyí. Kumbani mazé di saiyí, ehón añí yián lla buli, añí sual gorí diri, zaga zuwa zaga añí sai de, beggún añár dilla maincé Kesa Bazar far. Fai bade añí no fai de, yián lla beci giya gorí, nam ati, gorí, yián lla buli añí sual gorí diri Ziya. Ar asé, añí, añár dilla maincé beci bad de asé ba. Añí uru uru giyói maincé, añí tubra sor maincé bad de asé. Yián añí no fai de, yián zaga zaga aró di saiyí, bad diri.